Plus terrain في Alger ما كاش، y a pas terrain. يزيدوا يغلقوا ال 20 اوت خلاص. شوفوا par exemple بولوغين اليوم، غدوه، غير غدوه، 3 ماتش في le même stade. هنا تلعب deux matchs، la pelouse راحت. Ça vraiment ما يكون بلوزداد اللاعب يعني بعيد على C'est sûr, c'est un handicap لينا. حنا ماذا بينا نلعبوا في ال 20 août، c'est notre stade، فهمت؟ Mais الله غالب، واش تحب دير avec ce qui s'est passé في les derniers événements.